Ovo su stvari koje menjaju i krvnu sliku i izgled Srbije. Zamislite da će neko iz Beograda do Subotice i obrnuto od Subotice do Beograda putovati vozom za 80 minuta. Pre 150 godina je stigla pruga i železnica u Suboticu. I Subotica je sa dolaskom pruge dobila taj dodatni kvalitet i postala u pravom smislu reči grad. Danas Subotica sa brzom prugom na severu Srbije, ovde u Vojvodini, dobija nešto novo, nešto što će doprineti da se još brže razvija, da ljudi više ostaju u Subotici, da budu veće i plate i primanja. Ovaj projekat je najbolji primer onoga što smo u program vlade stavili kao skok u budućnost. Danas sa velikim ponosom možemo da kažemo da se brza pruga između Beograda i Subotice završava. 30. jula ove godine svi radovi na trasi pruge će biti završeni. Ono što također želim da kažem, to je da smo na ovoj pruzi uradili 12 stanica, od toga 3 nove. Uradili smo ukupno 58 mostova, nadvožnjaka i podvožnjaka. Ovo će biti pruga u kojoj će do kraja godine krenuti saobraćaj.